Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau, nan zaten nan damcak ding ka zum. Kei ka damcak, hi hmun in thar in cibai ka run lo buk ih tuisun hi kum 2025 May ni 6 si ih Gospel John bung 6 cang 30 in 35 tiang siar ding a si ih, himi sungin cang 33nak le 35nak kan run siar ding. Pathian in a pekmi sang cu vancung ihsin rung ṭum ih leilung mi nunnak a petu pa hi a si, tiah a ti. Jesuh in an hnenah cun, "Keimah hi nunnak sang ka si. Ka hnen ih a rami cu a ril a rawng dah lo ding," tiah a ti. Tuisun ni ah kan thupi ding cu nunnak sang ti a si ding. Curuangah tui kan siarmi sung kan hmuh vekin Jesuh hi vancung ihsi a rung ṭummi leilung mi nunnak petu ding pa a si ih cucu amah Jesuh in, "Keimah hi nunnak sang ka si. Ka hnen ih a rami cu an ril a rawng dah lo ding," a ti. Curuangah hi leitlun tisanak khal kan vun zoh si le zohman rilrawng in nikhat sung cu vun sim lo, a nazi ṭem sung hman hi kan ril a rawn hnu hnu cu zo cio khal in rilrawn kan tuar thei lo ih, rawl ei ding hawl le ti in ding hawl in kan vak kan tawi ṭheu ih, cumi ah Jesuh hin, "Keimah hi nunnak sang ka si ih, keimah hnen ih a ratu cu ziangtik hmanah a rilrawng dah lo ding," a tinak thu kan hmu. Ih himi khalah hin an theithiam lo ih, Jesuh in Matthai bung 26 cang 26nak lamah cun Jesuh in sang cu a lak ih thla a cam hnuah a phel ih a dungthluntu pawl hnenah a pek. "Lo la, ei uh, himi hi ka taksa a si," tiah a tinak thu kha kan hmu. Cun Luka ngannak sungah cun run tuah vivo ding khalin a cah ih, hihi an theithiam lo ih, "Bawipa, cuih sang cu in pe ringring aw," tiah an ti nain, "Vancung ihsi a rung ṭummi nunnak sang ka si. Zokhal hi sang eitu cu kumkhua in an nung ding," ti ih amah Jesuh khan amah kha sang nung a sinak thu le ei ṭul a sinak thu le kumkhua nunnak a si thu pawl kha a run rel fiang tikah, hi cuih sang cu "Bawipa, in pe ringring aw," titu pawl hin an zum thei cuang lo. Cucu minung kan sinak ah hin kan nunnak ding taktak le tihal lo le rilrawng lo ih kumkhua nunnak timi kan ngah theinak ding ih Jesuh ih ṭongmi hi kan rak theihthiam ṭheu lonak cu si. Curuangah tuisun ni ah hi Bawi Jesuh ih ṭongmi hi tuah hi kawhhranpi cun hi nitin ih kan nunnak hrampi a si vekin mi puithiam umnak hmun ah cun morning mass an ti ih zing tinte Bawipa ih thisa sang nung sang ih a sinak le a ṭulnak thu pawl theifiangtu hi kawhhran dungthluntu pawl in seh, amah Jesuh khal in seh, himi a zirhmi hi a run fiangter tuk ih dungthluntu pawl khal in an rak theih fiang ruangah Jesuh ih thawkin dungthluntu pawl in seh, hi dungthluntu pawl ih zirhsinmi thu a rak zumtu pawl, Khristian pawl cun hihi kan nunnak ding taktak hi Jesuh kan zum pakhat lawng si loin hi a ṭongmi hi thudik thuhmaan a si. Kumkhua nunnak ṭongkam neitu cu nangmah na si si, ti Piter ih a rak ti vekin kannih zumtu pawl hi cun hlanlai ih Khristian pawl ih in rak zirhmi pawl hi tuisun ni tiang kan run zum ih himi Bawipa ih taksa sang nung hi kan run san thei ringringnak khal cu a si. Curuangah tui kan siarmi Jesuh ih sang sinak, cuih sang cu a taksa si in ei ding a si thu le run tuah ding thu pawl kan hmu si. Cun cuih sang eitu cu kumkhua nung ding a si thu khal kan hmu bet. John bung 6 cang 50 le cang 1nak le 50 le cang 8nak kan zoh a si len fiangten kan hmu thei si. Jesuh a thawhsal ah Emmaus a tuah kan ti len sual lo ding ih, hi Luka bung 24 cang 30nak Emmaus ih khualtlawng dungthlun pahnih hnenah khan hi sangphelnak timi hi Kawl in mukphehchin tiah an ti ih, cucu Jesuh in a tuahnak thu kha kan rak hmu. Curuangah hi khualtlawng pahnih hnen khalah hin Jesuh in khami sang a zem tikah sang an ei hnu khan Bawi Jesuh a si thu kha an hmu fiang ti si. Curuangah hi sang nung Bawipa ih taksa kan san lo kulh sung hi cu Bawi Jesuh hi ziangvek a si ti khal hi kan thei fiang thei lo. Curuangah Bawipa ih taksa kan san hnu lawngah hin Jesuh hi ziangvek a si ti khal hi kan hmu fiang thei ding a si. Curuangah Jesuh thei kan ti le Jesuh zum kan timi kha cu hi a taksa run tuah ringring ding le ei ding le kumkhua nunnak ding in tanmi himi hi a taksa sangnung hi kannih in kan run ei ringring a ṭul. Cucu leitlun tisa zohnak kan vun zoh a si len sang a si ko. Sihmanhsehla Jesuh khal in khai mipi 5000 seh, 4000 seh, rawl a dar tikah le himi a taksa ei ding ih in pek caan khalah hin Pathian hnenah lungawinak thusim in thla a cam ta ti si. Curuangah thla a cam hnu lawngah khan a taksa ah cangin khai sang kha kan ei theinak ding ih in peknak san cu si. Curuangah hi Jesuh le dungthluntu pawl, Khristian hmaisa pawl san in Jesuh zumtu pawl cun run tuah ringring a si. Cucu amah Bawi Jesuh ih ṭong vek khan himi puithiam pawl ih an ṭong hnuah khai sang menmen kha Bawipa ih taksa ah a cang timi tiang kha kan zumhnget a ṭul a si. Cucu si, tuihsun ni tiangah hin hi Jesuh zumtu kan ti aw ko nain cumi sangnung a sinak Bawi Jesuh zum fiang lotu le theithiam fiang lotu hi tampi kan rak um lai si. Curuangah himi kan zum lai hlan lo cu Jesuh zumtu taktak kha kan si thei lo ding. Curuangah hi sang kan ei hnu lawngah Jesuh kha kan hmu fiang lai ding kha rak si. Curuangah hi sang kan ei lai hlan lo cu hi Jesuh ih pekmi sangnung amai taksa amah hi kan co lai hlan lo cu Jesuh hi ziangti biak ding ti le ziangti zum ding, ziangti upat ding, ziangti sunloih thangṭhat ding, ziangti na hnenah lungawi thu kan sim ding ti pawl khal hi kan in kan thei thei dah lo ding. Mi tampi in khati vekin Jesuh hin a taksa ai ah ti a rak titu le hngilh lonak men ah a si a rak titu khal an rak um ṭheu ih, hihi Baibal ah Jesuh in ti vekin ka taksa ai ah a ti lo. Cun hngilh lonak ah a timi khal hngilh lonak menmen ah a si lo ih, cuih kan hngilh lonak kha cu a thihnak ihsi a thawhsalnak, in tlennak khami thu pawl hmuahhmuah kha nitin kan nunnak kan hngilh lonak dingah himi sangnung hi kan ei ringring a ṭul ih, cucu kan kumkhua nunnak ding ih in duhsaknak a si timi hi kan hmuh thiam sawn kha a rak ṭul nain cumi kha hmu thiam loin ka taksa ai ah a ti. A ai ah si, amai taksa ngaingai si lo tiin maw, cu si lo le hngilh lonak menmen si tiin maw, kum khat ah a thla in maw, a vei in maw, kum khat vei khat ti vek maw, hngilh lonak ih tuah menmen ding khan an rak ruat ṭheu. Cucu kan Baibal ih sim dan a si lo ih, Jesuh in zirhmi khal a si lo ih, dungthluntu pawl in zirhmi khal si lo ih, hlanlai himi dungthluntu pawl ih zirhsinmi Jesuh zumtu hlanlai Khristian pawl khal in cuti vekin in zirh lo. Curuangah kannih tu khalah hin Thupuan bung 2 cang 25nak lam kan von siar a si le nan pom ciami hi ka rat hlan tiang thlah hlah uh a ti. Cun Thupuan bung 3 cang 3nak lam kan siar khal si len an lo zirhmi le na theih ciami kha hngilh aw hlah a ti. Umdan ahcun hi kan pom ciami hi ziangha kan pommi hi, hi kuromiat kan timi Bawipa taksa sangnung a sinak himi kan ei ringring le kan san ringring ruang ih kumkhua nunnak kan neih dingmi, cumi kan zumnak hrampi kan pommi kha ka rat lai hlan lo tiangin thlah hlah uh a tinak si. Curuangah himi ah hin Bawipa ih taksa himi sangnung a sinak thu khal a von rel tel kan ti si len a sual lo. Ziangruangah ti le nan pom ciami a ti tikah kawhhran ih zirhmi hmuahhmuah tui kan ti bangin himi thurin 12 siseh, cun cumi sungih himi Bawi Jesuh ih thi le sa kumkhua nunnak a sinak thu pawl in zirhmi pawl khal kannih in kan pom cia thluhmi si zo ruangah himi hi ka rat hlan tiang thlah hlah uh in tinak a si. Cun an lo zirhmi le na theih ciami kha hngilh hlah a ti thotho. Cu khal cu himi Mass kan timi hi a tel thotho tihin himi hi kan fiang a ṭul. An lo zirhmi le na theih ciami kha hngilh hlah a ti tikah ziangso in zirh ciami cu si, ziangso kan theih ciami cu si. Cumi cu kannih in kan hngilh ih himi Mass sang nawn lo ih Bawipa ih taksa sang nawn lo ih kan hnong a si ahcun kan hrangah ṭih a nung a si. Curuangah Bawipa ih taksa a sang ringringtu sawn hi cu puanrang hrukin keimah thawn nan feh tlang ding a ti. Cun nunnak cabu sungih an hmin khal ka phiat lo ding. Ka Pa le vancungmi hmaiah ka ta tiah langhngan in ka ṭan sawn ding a si a ti. Curuangah himi thu pawl kan van zoh tikah cui himi hi puanrang hruk ih a lengtu pawl hi kan von zoh sal si len Himi Bawi Jesuh ih a rak zirhmi dungthluntu pawl ih an zummi le dungthluntu pawl ih a zirhsinmi hi dungthluntu pawl ih zumnak zumpitu, ṭawmpitu, hlanlai Khristian a hremsan lai si kan vun zoh a si len. Hi Bawipa ih taksa a rak sang ringringtu le thianghlim te ih a rak ummi Bawipa hrang ih thih ngam tiang ih siseh, cun himi Bawipa ih sang ruang ih thih ngam thlak ih a rak ṭangtu pawl, martar ih a thitu pawl, himi pawl an si thu khal hi kan vun hmu si. Curuangah puanrang hrukin keimah thawn nan feh ding ih nunnak cabu sung ih an hmin khal ka phiat lo ding, a tinak thu kha si. Ka Pa le vancungmi hmaiah ka ta tiah langhngan in ka ṭan sawn ding a ti. Curuangah hiti vekin kawhhran zumtu hmaisa pawl ih an rak fehpimi le an pom ciami, an thlun zomi, himi sangnung thu khalah hin kannih hin kan awloksawn rero a ṭul lo. Himi hi a si ngai kem, a si ngai lo, ti ih kannih ruah rero kha a ṭul lo. Mi thianghlim tampi himi sangnung ih ruangah hi an rak nung zo, thih ngam thlakin an rak ṭang zo. Cucu Jesuh in an hmin khal ka phiat lo ding, a ti ih himi pawl hi nunnak cabu sung ih hmin rak ngan an si ih ka ta tiah langhngan in vancungmi le ka Pa ih hmaiah ka ṭan sawn ding a si, a rak tinak a si. Curuangah Thupuan bung 21 cang 8 kan vun siar bet a si len, zumnak bansantu cu meilipi ah hlon an si ding a ti. A tawizawng kan vun ti si len himi khal hi zumnak bansantu a ti tikah Mass sang lotu khal kan vun ti thei. Ziangahtile hi zumnak kan timi cu a tlangpi thu kan vun ti si len, tuini tinte kan zumnak langternak ih himi Bawipa ih taksa sumnak thawi Pathian hnen ih kan hlanmi ringring le amai taksa ih in umpinak, pumkhat kan sinak hi ka taksa eitu cu keimah an sungah ka um ding ih anih khal ka sungah a nung ding a ti ih pumkhat kan sinak pawl himi kan zumnak kan bansan a si ahcun kan hrangah ṭihnung tuk meilipi kha si mai. Curuangah unau zumtu kan ruah ṭha tawk zet a ṭul ho kho. Tulai ah hin zum cun a tawk, zum cun a tawk ti ih himi hlanlai Khristian pawl ih rak zum ciami le dungthluntu pawl ih rak zirhmi Bawi Jesuh ṭongkam pawl hi zum siri lo ih a Jesuh, a Jesuh ti cu a ṭongmi kan zum lo si ahcun a taksa lawng maw kan zum ding, a ruangpi lawng maw kan zum ding ti vek ah hin a rak cang ding. Curuangah Jesuh zum ngah ding cun himi Bawi Jesuh taksa kan san ih kannih hi nitin kan nunnak ah hin amah thawi pumkhat kan si ringring hi a ṭul sawn tinak a si. Cun Thupuan bung 21 cang 27nak khalah Tuufa nunnak cabu sung ih hmin nganmi lawng an lut ding ti si. Curuangah kannih hi Khristian pawl ih an zum ciami hi tuihsun ni ah kan hlon thei lo, khui hmanah kan heih thei lo. Curuangah tuihsun ni tiang kan zumnak le tuihnu Khristian rong um vivo ding san Bawi Jesuh a rat sal hlan tiangah kannih hin kan run hman ringring dingmi, kan run co ringring dingmi Bawipa amai taksa cu si. Thupuan bung 22 cang 14nak ah hnipuan fai hrukin khuapi sung luh theinak neitu cucu mi lungawi an si, a ti. Hnipuan fai hruk ih khuapi sung luh theinak neitu pawl kha mi lungawi an si, a ti. Curuangah himi khuapi sung kan luh theinak ding ih Bawipa ih in tuahsakmi a taksa sangnung hi kan san ringring a ṭul. Cumi sangtu pawl cu mi lungawi kan si ih thawhsal nun kan co hnu khalah himi hnipuan thiangfai hrukin, puanrang hrukin khuapi sungah kan lut thei ding a si ti kha a fiang a si. Curuangah hi thu ah hin kannih hi ṭhukṭhun rero ding kan si lo. Cuti ne, khati ne, cutin si deuh sehla a ṭha ding nan ti kanmai zum thei lo ruangah hin kanmai duhdan ih himi Bawi Jesuh ṭong ciami le Khristian pawl ih an rak zum zomi le an rak hman ciami hi kannih in hlon a theih lo. Cucu an sim vek le in zirh vek ih kan thlun top ding le kan zum top ding kha si mai. Curuangah ṭhukṭhun rero a ṭul lo. Keimah hi vancung ihsin a rung ṭummi sangnung ka si. Hi sang eitu cu kumkhua in an nung ding. Sang cu leilung nunnak ding ih ka pekmi ka taksa hi a si. John bung 6 cang 50 le cang 8nak, hi sang eitu hmuahhmuah cu kumkhua in an nung ding ti si. Pathian in hi nunnak sang kan ei thei ringringnak ding le kan san thei ringringnak dingah Pathian in thu a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.